Nochi. Sa nos skucha mi? Si? Si, ta ok. Si? Si, bon nochi. Disculpa. Na prome lugar, danki pa boso presencia y tambe televidentenan, radioyentenan, danki pa skucha nos despues di un dia, mi tin ku bisa, bastante largu. Nos ke gradisí tambe pueblo di Kòrsou, sigur tur esnan ku a karga ku nos, esnan ku a mustra tambe nan sosten, diferente WhatsAppsnan, yamadanan ku nos a haña, orashon. Nos ta sumamente gradisido pa esei. Djis un resumen, manera boso sa, Awe mehinta nos a risibí un karta akinan na Fòrti di parti di e representashon di e sindikatonan uní. Kaminda den e karta nan a pidi pa òf nan a pidi pa en todo kaso nos duna kontesta riba e tres puntonan di atenshon ku ta suèldo mínimo, e situashon na UTS i tambe e parti di seguro di outo, WA. I ku nos den un kontesta ku nos a manda tambe entregá na Alameda Djesunor, kaminda nos a pidi tempu. Pakiko? Pasobra manera nos a bin ta splika, komo gobièrnu nos a bin atendé e puntonan aki, nos ta atendiendo nan un manera responsabel a base di prinsipionan di bon gobernashon, pero tambe manera nos a indiká a base di prinsipionan di ILO, ku desishonnan sigur ku tin un impakto pa komunidat, nos ekonomia i bienestar sosial. Nos ta dialogá riba esakinan i riba algun di e puntonan aki ya tabata tin trayektonan di diálogo ta andando, mi ta bin bèk riba esei. I pa e motibu ei tambe ayera nos a yama un reunion ku Plataforma Diálogo Nashonal Kòrsou ta avansá, esei tambe nos a menshoná den e karta. I ku despues di esaki, mas lat di dia, nos lo a entregá, bo por bisa, un karta na sindikatonan uní ku kontenido riba e tres puntonan ei. E karta ei mi por bisa ku aworato ei, despues di un reunion nos a manda entregá e karta aki tambe i nos ta asumí ku pa awor aki e karta aki a wòrdu risibí. Biniendo bek na e diálogo nashonal, ta asina ei bèrdat ku manera mi a splika nos a yama e reunion. Den e reunion aki ku a kuminsá alrededor di un or awe tardi i a kulminá algu despues di seis or, nos tabatin un diskushon, bo por bisa ekstenso, profundo, pero sigur konstruktivo i nos ta sumamente Contento y gradecido pa e resultado. Den e reunion aki tabata presente naturalmente e miembronan di e e plataforma Dialogo Nacional aki aparte di gobierno ta e sector bo bisa empresarial representa pa VBC y tambe Camara di Comercio. I tambe den e plataforma aki bo tin representashon di sentralnan sindikal, kua ta CGTC i SSK. I nos por bisa ku nos ta sumamente kontentu ku den e reunion aki tur tabata presente, esta tur e miembronan tripartit, i nos a hiba diálogo konforme e práktika preskribí pa ILO i konforme e protokòl ku a firma na februari 2014. I akinan mi tin bisa komo presidente di e plataforma, pero tambe minister presidente, nos ta sumamente kontentu i e palabra ta palabranan di gratitut pa e kontribushon ku tabata tin durante di e reunion aki di tur e miembronan i e lidernan presente. I mi tin ku bisa ku gran satisfakshon ku nos por raportá un bes aki riba e resultado, pero tòg un palabra di balentia, un palabra di gratitut pa e kontribushon i un palabra di gratitut pa e echo ku tur e lidernan na mesa a sabi di pone Kòrsou promé, pasobra e meta di e reunion tambe ta pa sirbi interes i bienestar general. Presente den e reunion, paso mi sa ku e pregunta ei lo bini, na nòmber di VBC tabata Joop Kusters i tambe Boy Magdalena, konosí pa boso tur. Di parti di Kámara di Komèrsio nos ta tin Marcos Cova, señora Jeanette Bonet i tambe Billy Jonker. Di parti di CGTC ta tin señor Pablo Zimmerman. Di parti di SSK ta tin señores Alcides Cova, Chica Francisca, Edward Jacobs i tambe Wendell Meulen. I nos tin ku bisa ku e representashon di e partnernan den Diálogo Nashonal a keda tambe te final te na momentu ku nos a yega na e resolushonnan riba e tres temanan aki. I mi por bisa ku e karta ku a bai tambe pa e Sindikatonan uní a kon a wòrdu kompañá tambe pa e resolushonnan ku lo mi kubri brevemente i mi por bisa tambe ku den un reunion awor ei di Konseho di Minister nos a ratifiká e resolushonnan aki ke men gobièrnu ta pará tras di e lokual a kumbiní den e Diálogo Nashonal. Djis en breve, pasobra boso ta bai haña naturalmente un kopia di esaki. Nos a toka e tema di UTS, kaminda e plataforma atrobe konhuntamente a komprobá ku e todo kaso e parti di e parti di e tradónan, e redukshon di tradó, e reorganisashon di e kompania ku tin un proseso ku tabata kanando kaba via di Korte di Hustisia i tin un mediashon tumando lugá bou di ouspisio di hues i ku e parti di e personal aki Nos sa y nos ta afirma tambe como gobierno cu e manera cu a wordo comunica di esaki lo por tabata miyo, anto cu manera Minister Jesus Leito tambe a trece dilanti lo e mester a bay cu mas empatia y esaki kisas a causa inkietud. En todo caso nos a combersa riba e tema aki y pa loke ta e director Nos a kumbiní i a konfirmá, bo por bisa, lokual e posishon di gobièrnu tambe ta ta ku nos tin ku respetá nos leinan vigente, corporate governance i tambe kódigo sivil i e proseso di evaluashon anual ku ta wòrdu atendé pa hunta di komisario ku ta wòrdu apuntá pa e akshonista. Fuera di esei, naturalmente, a para pa un Proseso di retiro i redukshon di personal mirando importansha di sobrevivensia di e kompania i e lokual ta enkapsulá e posishon ku a tuma ta ku e proseso aki tin ku kana di un forma armonioso kaminda sigur ora ta toka e parti si yega na retiro di personal inboluntario ku mester tin Un pakete, bo por bisa, pa atendé ku esaki na un manera sosialmente responsabel ku ta inkluí diferente elemento, por ehèmpel areglo di vùrt, a papia di un banenpool, semper manera nos tambe a bisa ku partisipashon i den konsulta ku sindikato i tambe konforme e cao. Pa loke ta e subimentu di WA Premi, akinan tambe un palabra di gradisimentu, pasobra a yama dado momentu e kompanianan òf a lo ménos un kantidat di kompania di seguro, esnan mas grandi ku ta representá bo bisa alrededor di 80% di e merkado i a yega na algun palabrashon despues ku nos a skucha e representante di e kompanianan aki i nos a deliberá ku nan ku en todo kaso e stipulashon di e preis máksimo, e tarifa máksimo ku a wòrdu stipulá pa gobièrnu, ku e ehekushon di esaki ta wòrdu wantá. Ke men no ta bai ehekutá, kompanianan a bai di akuerdo, un bia mas mirando e inkietut ku a biba bou di komunidat i posiblemente bou di nan klientela ku ta bai wanta e ehekushon di e stipulashon di e subida aki òf e preis máksimo nobo i ku den plataforma huntu ku e kompanianan aki lo sigui dialogá riba diferente tema ku tin di aber ku seguro i sigur e parti di seguro di outo i lo yega na un ke otro den un periodo di seis luna. I tambe despues di esei, despues di e diálogo ei, naturalmente tumando tur input di komunidat tambe na konsiderashon, lo wak kiko ta e mihó manera, e mihó makanismo pa atendé ku e parti di preis di seguro di outo. Tambe sumamente importante, manera nos a integá tambe gobièrnu mes a rekonosé ku aparte di e timing, e parti di duna informashon enkuanto e tarifa di seguro di outo WA, tambe kon e stipulashon di preis i e adaptashon a yega na su lugá. Kompanianan di seguro tambe a rekonosé ku nan tambe tin un papel pa duna mas informashon i den e periodo aki ku ta wanta e subida nan tambe lo bai duna mas informashon na komunidatnan. I finalmente Minister di Desaroyo Ekonómiko lo laga bisa riba e karta ku a manda kaba lo bini un karta mas Dirigí na tur e nuebe kompanianan ku ta bende e produkto aki pa informá nan di lokual a kumbiní den Diálogo Nashonal. E ora ta toka e di tres tema ku ta suèldu mínimo. Akinan nos tin ku bisa un bia mas ku ta un proseso ku ya tabata andando i komo gobièrnu ya nos a informá for di yüli eigenlik i mi tin ku rekonosé akinan ku Minister Hensley Koeiman si a skohe E proseso di respetá prinsipionan di ILO i trese e tema aki den Diálogo Nashonal Tripartit. Nos tin algun luna ta dialogá kaminda a bin diferente informashon, presentashon di ekspertonan dilanti. Awe durante e diálogo nos a duna un resúmen di tur e análisisnan di e ekspertonan ku a wòrdu tresé ya den e plataforma di Diálogo Nashonal i nos a Yega na algun akuerdo tambe riba e tema aki. Na promé lugá, manera nos tur ta bisa ku en todo kaso e grupo di trahadó aki no por bai atras den forsa di kompra, pero mester tene kuenta tambe e impakto di kualke subida di suèldu mínimo riba desaroyo di kresementu ekonómiko, desaroyo di Werkgelegenheid ke men di kreashon, generashon di kuponan di trabou etc. Tumando tur kos en balansa i bo por bisa tumando nota di e análisisnan a yega na un akuerdo ku a lo ménos lo subi entrante e aña binidero e suèldu mínimo ku dies sèn riba e nuebe ku ya nos a ratifiká ku ta e subida den 2017. Dies sèn ku ta a base di indexering i ademas riba esaki laga bisa shete sèn i mei, pues e subida total lo bira dje shete sèn i mei riba e nuebe florin ku ya nos a ratifiká komo gobièrnu. I ta importante pa bisa kinan un bia mas ku ta un diskushon ekstenso i profundo ta tin, pero tur partidonan na mesa, inkluso sektor sindikal representá pa e sentralnan i tambe sektor empresarial representá pa VBC i Kámara di Komèrsio, a yega na un kombenio, a yega na un akuerdo poniendo nos ekonomia, poniendo nos desaroyo sosial, Poniendo nos nashon dilanti pa tin pas laboral. Pasobra nos ta rekonosé tambe ku apesar ku e subida di preis aki ta algu mas ku a wòrdu konsehá a base di inflashon, esta kosto di bida ku a subi, tambe ta importante pas laboral i e funshonamentu di Diálogo Nashonal pasobra esei tambe tin un balor ekonómiko i esaki ta probá den diferente ekonomia avansá, inkluso algun komparabel Manera na Barbados i manera na Singapur. Tambe manera e rapòrtnan i últimamente tambe señor Koeiman a splika ku e punto di salida tabata tambe pa sòru pa e grupo di trahadónan aki ta biba igual òf riba e nivel bo por bisa mínimo di eksistensha òf nivel di pobresa bo por bisa. Dus e tema di pobresa tambe a figurá den e diskushon, pero ta algu separá. Bo tin suèldo mínimo i bo tin diferente grupo den nos komunidat ku ta vulnerabel, osea débil, i esei mester atendé ku otro bo por bisa maneho. En la bisa adishonal riba e aspekto di entrada i einan a kombiní ku lo bai sigui traha huntu pa atendé e aspekto di pobresa, por ehèmpel enfokando riba e grupo di penshonado ku ta gosa solamente di un entrada di AOV, sierto bo por bisa Kas di famia òf e samenstelling kaminda manera awor tresé dilanti kaba un mayor ku dos yu no ta no tin sufisiente entrada pa tin un bida digno i mas temanan ku lo keda wòrdu diskutí i dialogá riba dje pa nos yega dentro di un periodo kòrtiku na proposishonnan ku gobièrnu e ora ei por adoptá. Tambe sumamente importante ku den un periodo di seis luna lo traha riba un mekanismo, un fórmula kaminda bo ta wak e frekuensia, bo ta wak e fórmula a base di kua datos ta stipulá preis òf suèldu mínimo pa asina ei den e añanan ku ta bini, aña 2019 bai ariba, nos sa delantá ta kon ta trata ku e tema aki. Gemendi, den seis luna lo presentá un mekanismo a base atrobe di komparashonnan, best practices internashonal i a base di konsehonan ku ya nos a nos a risibí kiko ta bai hasi den futuro i kon ta bai anda ku stipulashon di preis di suèldu mínimo. Laga bisa ku un frekuensha fiho pa asina ei tin un perspektiva kla i no tin insortidumbre alrededor di e tema aki. I lo atendé mas tema manera kreashon di kupo di trabou, kresementu ekonómiko, upgrading di konosementu di e tradó ku naturalmente ta relatá na produktividat, Omscholing etc. Pasobra e ambiente di trabou, e ambiente di hasi negoshi tambe a bin ta kambia pa asina ei nos sigurá ku nos ta mantené mas tantu hende na trabou. I otro temanan tambe den e índole bo por bisa di leinan laboral. Importante tambe pa bisa pasobra komo ku tur esfuersonan aki ta bai ta dirigí riba kresementu ekonómiko nos a kombiní tambe ku despues di seis luna, despues di dos kuartal, lo wak e desaroyo ekonómiko, lo wak e análisisnan di nobo i wak e ora ei si ta hustifiká pa atrobe subi òf adaptá e suèldu mínimo, bo bisa per 1 yüli 2018, promé di yüli 2018. I lo lanta diferente komishon tambe ku lo trata lokual bo bisa e sindikatonan uní tambe a trese dilanti diferente leinan laboral ku tin ku ku tin ku atendé ku kisas aki ratu señor Koeiman por amplia riba dje. Lokual nos por bisa tambe na final, un bia mas, esaki ta resultado di un proseso di diálogo ku nos a hiba awe tardi. E gobièrnu mesora, òf Konseho di Minister mihó bisa, a ratifiká i a bai di akuerdo ku tur e puntonan aki, ke mende e tin respaldo di gobièrnu. I esaki pa nos i pa mi sigur ta un prueba ku e proseso di diálogo tin su balor. E tin su balor ekonómiko, e tin su balor pa nos pais, e tin su balor nos ta spera tambe pa mantené pas laboral i trankilidat sosial den nos komunidat. I e proseso di diálogo manera nos a bisa riba diferente punto lo kontinuá. Un bia mas, ta un muestra ku ku partnernan sosial tambe por a. por atené i por traha a base di best practice, a base di prinsipionan di bon gobernashon, kaminda ta tuma desishonnan balansá na bienestar di komunidat, ta tene kuenta ku kresementu ekonómiko i tambe atrobe mi ta kere ta algu ku Kòrsou por ta orguyoso di dje. Mi kier a laga e parti aki te aki, anto tin algun minister tambe, manera minister di Hustisia, ku tambe tin informashon ku kier a trese dilanti. Danki. Danki, minister president. Nos ta pasa palabra pa minister di Hustisia. Ah, mi fin. Bon. Oké, ahorita minister Gijsbertha. Na palabra. No, di mi parti tambe, lokual ku mi ke trese dilanti ta simplemente ku nos a tuma nota banda di tur e preokupashonnan ku ta tin òf e puntonan ku ya Minister President a pasa riba dje i a atendé, a kuminsá sirkulá tambe den komunidat un bia mas asuntu di krisisheffing. I na nòmber di nos gobièrnu mi ke bolbe reiterá i enfatisá ku gabinete Rhuggenaath no tin ningun pero ningun krisisheffing den pipeline ni pa bin implementá ningun medida whatsoever den esaki. Igualmente tin informashonnan komo si fuera pa lokual ta trata inkomstenbelasting ku 2018 lo ta bai tin kambio, lo ta bai tin oumento einan. Esaki tambe ta un informacion totalmente no corecto, pa locual ta trata 2018, tur locual ta trata di inkomstenbelasting ta keda igual na 2017. Nos tini hunto cu nos e publicatiebladnan, nos tin tur e informacion concerni cu por mustra cu tur locual a conta pa 2017 ta igual ku lokual ta bai konta pa 2018. Ke men di, i no solamente bo por bisa e e bracketsnan, laga nos pone asina, pero e montantenan ta keda mesun kos, e parti di basiskorting, e parti di e toeslag ku ta duna pa e alleenstaandenan òf e alleenverdienstenan ku nos tini, bo tin e ouderentoeslag, bo tin tambe e parti di e Kindertoeslag, tur e montantenan aki pa locual ta 2018 ta igual igual sin ningun diferencia cu 2017. Tambe ta bon tambe pa nos por kita esaki mesora for di mesa cu e informacion ey cu a sali y cu ta circula cu mi tin cu bisa cu no tin ningun pero ningun base. Cu esaki ta e informacionnan cu di parti awor di nan di Minister di Finansa Lo mi kier a aportá kuné, anto di mes dunando oportunidat e ora pa otro ministernan ku otro puntonan tambe ku nos a diskutí ku ta bon pa nos aklará i òf duna mas informashon ariba. Danki Minister Gijsbertha. Nos ta pasa palabra pa Minister Girigorie. Miembronan di prensa, tambe nos komunidat bon nochi. Mi tin ku bisa ku durante atardi awe e representante di e sindikatonan uní a tuma kontakto ku mi persona i esei tabata a base di palabrashon ku ta tin ku kuerpo polisial ku mirando ku nos lei di openbare orde ta preskribí ku si un persona ke tene un manifestashon e mester di permit di Minister di Hustisia. Tantu ayera nan a tuma kontakto ku mi informá mi Ku awe meinta lo tin un manifestashon na Alameda kaminda lo entrega un karta despues na Minister President i korektamente mi a bai di akuerdo ku esei. Esei ta tokante enkuanto e manifestashon djawe meinta pasobra nos komo gobièrnu ta respetá e derecho di tur hende di manifestá. Awe tardi tambe mesun kos, e representante tuma kontakto ku mi persona, informá mi ku mañan meinta shetor nan tin planeá un manifestashon pues na Parke Alameda i esei tambe komo Minister di Hustisia mi a duna mi akuerdo pa esei por sosodé. Pues mi tin ku informá ku e grupo di sindikatonan uní tin un derechi òf nan tin akuerdo di Minister di Hustisia, den kaso aki gobièrnu, pa por organisá un manifestashon mañan djoske na Parke Alameda. Siempre y cuando esaki ta tuma lugar den cuadro of respetando orden publico. Esey ta nifica mes momento cu no tin ningun permit pa organisa niun tipo di accion mas. Ta den cuadro aki tambe tur loke a sosode awe pafo di accionnan acorda riba Parke Alameda tabata den contra di ley y contra orden publico. P'e motibo aki tambe Cuerpo Policial a pasa over na detencion di hendenan cu a stroba. Cuerpo Policial a haci su trabou den cuadro di orden publico y entre otro elimina bareranan cu ta tin riba caya, strobando asina nos comunidad pa por a funciona awe durante oranan di merdia. Cuerpo Policial a haci esaki di un forma trankil, sin yama of provoca niun persona, pero si ta asina cu den cuadro di orden publico si hendenan bay over na obstaculisa fluimento di trafico, Cuerpo Policial den cuadro di orden publico tin deber di detene e personanan aki. Esaki a sosode awe durante dia. Mi tin cu bisa cu despues den conversacion cu e personanan a duna e personanan na libertad tambe. Mi tin cu bisa cu mesun cos ta conta pa mañan cu Dios ke. No tin permit, no ta tin niun peticion pa organisa nun otro tipo di manifestacion mañan durante dia y den caso cu tin obstaculisamento di orden publico mañan, Cuerpo Policial lo atende cu respet, pero si fuerte pa stroba obstaculisacion di orden publico. Pues un bia mas, no tin of ta bon pa mi aclara esaki tambe, durante dia ta tin informacion cu por tin sindicatonan cu ta representa Cuerpo Policial participando den welga. Mi tin cu bisa cu esaki pues no ta berdad. Si ta asina cu durante oranan lat di atardi mi a ricibi un carta di sindicato NAPB na cua den cua nan ta hala mi atencion of haci un peticion en cuanto dos punto di atencion cu nan tin, anto ma priminti nan cu awe nochi mes nan ta hay un reaccion di mi parti. Den cuadro di claridad mi ke informa cu e dos puntonan cu e sindicato a referi na dje ta trata e punto di uniform di cuerpo policial y tambe e loke nos ta yama politieregeling y otro regelingnan cu cuerpo policial ta atendiendo ya pa shete aña caba. Mi tin cu bisa pa loke ta trata e punto di uniform di cuerpo policial, m'a informa, of den e carta cu ta sali awe mas laat den anochi, lo mi informa NAPB cu entretanto Minister di Husticia a acorda e peticion cu cuerpo policial a haci na Fondo di Criminalidad pa asina por cumpra uniform pa cuerpo policial y tambe seis auto p'e departamento asina yama LBD. Esaki a wordo acorda door di Minister di Husticia. Despues di esey ta tin un Conseho di Ministerio di Finansa cu tabata por parti negativo pa bay un of pa no bay un destaho publico y mi por informa cu mañan cu Dios ke riba agenda di Ministerraad tin un decision pa por acorda cu Cuerpo Policial no ta bay un destaho publico pero mirando e urgencia di e necesidad cu Cuerpo Policial tin su uniform y tambe pa cumpra autonan pa LBD, nan por pues bay y cumpra esakinan directamente. Cu esaki nos ta confia cu pa un di januari Cuerpo Policial lo tin un gran parti di nan uniformnan y pa asina nos miembronan di Cuerpo Policial por subi caya bek cu orguyo y mi tin cu bisa cu esaki ta un proceso largo pasobra mas cu tres aña caba Cuerpo Policial no ta tin suficiente fondo pa cumpra uniform y no ta tin autonan nobo. Entonces esaki ta un decision cu mañan Chusquelo lo wordo tuma den Ministerraad. Pa loke ta trata e trayekto di politieregeling etc. Mi tin ku bisa ku un trayekto a kuminsá promé ku dies di òktober 2010 i nunka esaki no a terminá. Den un reunion ku e sindikato NAPB ongeveer un luna pasá nos ta instituí un komishon ku tin representante di sindikatonan den dje, representantenan di gobièrnu den dje, pa kua nos lo monitoriá i pusha tur e trayektonan aki di Kuerpo Polisial pa asina den aña 2018 por fin por yega na finalisá e trayekto ku tin pues shete aña andando pa asina e Kuerpo Polisial tin sigurá nan rechtspositie. Dus esaki ta un desishon ku ya wòrdu tumá den pasado, ongeveer un luna pasá huntu ku e sindikato NAPB i komo tal e dos desishonnan aki, unu ku ya tuma huntu ku nan na mesa i e di dos e desishon di Ministerraad, lo mi informá nan e karta ku lo sali awe nochi. Dus komo tal mi por trankilisá komunidat ku no tin niun miembro òf di un kuerpo polisial òf niun sindikato ku ta representá miembronan di kuerpo polisial lo no partisipá den akshon mañan i komo tal lo tin trankilidat den komunidat i kuerpo di polisial t'ei pa sigurá orden públiko i nan lo t'ei pa aktua momento ku esaki ta nesesario. Un bia mas no pa yama niun hende afó, apsolutamente no. Cuerpo Policial ta e pa traha den tur trankilidad pa na prome lugar proteha e comunidad y caminda tin personanan cu faya orden publico, Cuerpo Policial ta e pa tuma e medidanan necesario pa sigura cu orden publico ta keda estableci. Danki. Danki Minister Girigorie. Minister Alcalá-Wallé. Sí, danki. Un bonochi na tur miembro di prensa presente. Locual mi por bisa ta cu ta importante pa mi acentua cu mañan 6 di december ta un dia normal di scol. Esaki a wòrdu komuniká tambe alabes ku tur direktiva di skol. Ta bon pa mi menshoná tambe ku SITEK, e sindikato di maestronan i no maestro, tambe ta na altura ku tur kos ta normal. Mi tin ku bisa tambe ku SITEK no ta parti di e, laga nos bisa, disturbio laboral di sindikatonan ku tin. Anto esaki mi ta hopi kontentu pa esei tambe. Esei ta nifiká mesora ku tur e hóbennan ku tin ku bai via di transporte eskolar ta sigurá di nan transporte. Ta importante pa bisa tambe ku den e kaso ku tin algu ku e hóbennan no keda kla ku transporte, nan por tuma kontakto ku nos servisio pasobra no tin ningun motibu pa tin laga nos bisa akshon di parti di transporte eskolar. Bisando esaki tambe mi por sigurá ku tur hóben ku ta na skol ta sigurá na skol tambe i nan ta den bon kuido di maestronan, dus akinan tampoko no tin ningun motibu di preokupashon. Kiben mi ta ripití, mayan seis di desèmber ta un dia normal di skol. Danki. Danki, Minister Alcalá-Wallé. Nos ta pasa palabra awor aki pa Minister Koeiman. Miembro di prensa bon nochi. Min pres a bisa gran parti di e loke nos a logra awe den Dialogo Nacional, anto a palabra cu ami lo bisa algun dje puntonan cu nos ta bay duna atencion dirigi y di un forma structura y bastante rapido banda di e parti di sueldo minimo. Eseinan ta entre otro ku nos ta bai atendé den un komishon ku nos ta bai lanta pronto, e asuntu di ketenaansprakelijkheid, verbindverklaring di cao, e problematika ku tin pa basta tempu kaba ku uitzendbureau, kontraktonan di durashon kòrtiku, nos tur sa ku tin hopi hende ta traha basá riba kontrakt i ta bisa ku nunka nan no por yega na nada, pasobra ta tuma nan, kita nan, tuma nan, kita nan, nos ta bai traha riba esei tambe. I tambe nos ta bay traha riba e maximalisacion di e trahadornan local, sigur riba tereno di isla, e problemanan cu tin tur ora bay, cu tin proyectonan grandi na isla, cu ta bin asunto cu tin hendenan djafo ta bin traha akinan, i tambe duna atencion na e parti cu sueldo minimo ta bira automaticamente sueldo maximo. I eseinan i algun otro punto mas tambe ku nos ta bai a tratá e asuntu di sueldo mínimo di hóbennan di diesocho aña bai ariba. Kende ta dis pa bisa ku nos ke pa pone na tur hende su atenshon ku fuera di e sueldo mínimo nos ta bai atendé, ah, m'a lubidá di bisa esaki, m'a hera, e penshun general ku tambe ta sumamente importante, tur hende sa ku tin kasi 60% di trahadónan ku ta traha ku ora nan stòp di traha pasobra nan edat a yega e e nivel pa nan baha ku penshun, nan tin bai dependé solamente di aov. Anto esei tambe ta algu ku nos ta bai duna atenshon pa nos kabe e proyekto ei. Si e proyekto ei ta seka di kla, anto nos ke bai konkretis'é. Ta masha masha importante, pasobra bo ta tende hopi hende ta trata di demonisá nos, ku nos ta kontra trahadó, pero prensa tambe por subi riba Google anto chèk wak kiko ILO ta bisa kon bo tin ku atendé ku sueldo mínimo. Pasobra hopi bia ta papia di ILO pero no ta bisa tur e puntonan. I pa nos ta masha masha importante pa nos sigui e e direkshon ku ILO ta duna, pasobra esei a komprobá su mes na otro paisnan tambe. Anto importante tambe pa sa ku nos ta keda para ku nos no ke pa tin trahadónan ku nan famia ta haña un entrada bou di sueldo mínimo, sorry, bou di e e bestaansminimum. Pasobra ta hasi komo si fuera, ta bisa konstantemente ku no ta permití i no ta inakseptabel pa hende ta haña un salario bou di bestaansminimum. Nos tambe ta di akuerdo, e gobièrnu aki tambe ta di akuerdo ku no ta hustu pa un trahadó i su famia ta haña un sueldo bou e sueldo mínimo, bou di e bestaansminimum. Pero pa nos tambe ta masha masha importante pa nos atendé ku e parti di pobresa. I nos lo bai indiká, pasobra tin rapòrtnan ku ta mustr'é klaramente kua ta e gruponan den nos komunidat ku ta biba den pobresa. Nos tambe sa situashonnan ku ta hopi deplorabel, situashonnan hopi penoso. Por ehèmpel, hendenan ku ta biba di solamente AOV ta biba den pobresa kaba, pero nos sa tambe ku tin famianan ku ta dependé di e AOV ei di nan wela. Ke mende nos ta bon konsiente, pero nos ta konsiente tambe ku di un manera responsabel nos tin ku atendé ku e sueldo mínimo pasobra nos ke evitá ku dor di subié na un manera iresponsabel tin hende ta bai pèrdè trabou. Pasobra esei tambe ta pará den e rapòrtnan i tambe ta konosí i hopi hende no ta bis'é. Bo por subi sueldo mínimo ku ta kousa ku hende ta pèrdè trabou, anto ku hende ta keda sin haña trabou pasobra ekonomia no ta krese. Esakinan ta basá riba rapòrtnan di nos instanshanan ofisial ku ta funshoná meskos ku den tur pais nan ta funshoná i mi ta kere ta masha masha importante pa den e kaso aki nos trese informashonnan ku ta verídiko. Informashonnan ku ta serio. Anto nos ta spera ku prensa tambe den esaki ta hasi su huiswerk èkstra i wak kon tin ku atendé ku e sueldo mínimo. Nos ta kontentu awe ku den reunion ku diskushonnan bastante largu manera mi empresa a bisa di mas ku seis ora, kombersashonnan fuerte pero kaminda nos tur a keda ku nos kompas riba e mion desishon pa Kòrsou. Mi ta kere ku asina mi a bisa e diferente puntonan ku ta bini aserka den e parti ku nos ke hasi banda di e sueldo mínimo pa sali na interes di e trahadónan i nos tin ku bisa tambe hopi dje puntonan aki tin basta aña den diskushon te ainda no no a logra nan i nos ta desidido pa bai logra e leinan sosial i laboral aki pa nos trahadónan. Masha danki. Danki Minister Koeiman. Si ningun minister tin nada mas pa añadir nos ta pasa pa e prome ronda di pregunta. E nos ta kuminsá mesora akinan, dus di porta bini aden. Nos tin pregunta, meneer? No? Siguiente, bo tin pregunta? Nee, geen vraag? Nog niet. Arroyo, pregunta? No? Nos ta sigui mesora. Germon? Pregunta? Bonochi. Mi ke tòg un tiki aklaratorio. Kiko ta e pasa ku e trahadónan di UTS? Ta bai wanta e proseso di retiro? Kiko ta e pasa ku esei? No, loke loke ku ta bai pasa ta Ku e proseso di retiro ta un proseso ku nos a indiká kaba kon nos ta mira e desaroyonan pa loke ta trata UTS. E ta nifiká ku nos mester bai pa sobrebibensia di e kompania i tambe di trahadónan. Si nos no hasi nada, manera nos a bisa kaba, lo bo tin problema mas grandi aki ratu pa loke ta trata e kompania. I p'e motibu ei den e Diálogo Nashonal nos a papia hopi ekstenso riba e proseso ku a kana. Nos tin e proseso awor akinan den korte kaminda ku tin un proseso di mediashon tumando lugá i e proseso ei nos ta para pa e sigui kana na moda ku e sindikato i e kompania por yega na e mihó desishonnan. Den e kuadro ei nos a bisa, pa loke ta trata retiro di e trahadónan, lo ta bon nos ta konstatá ku e por a bai muchu mas mihó, e komunikashon por a bai muchu mas mihó tambe, i den e kuadro ei nos a bisa e e proseso di di retiro boluntario di e personal, esnan ku ke bai boluntario nos lo ke pa e proseso ei Start up bek na moda ku bo ta haña e ora un proseso di diálogo tambe ku bo ta kana i di e forma ei pa yega na e mihó resultado posibel. Tur esaki nos énfasis ta riba e parti di tene bon kuenta ku e trahadónan Trata y tambe esaki den dialogo diferente ideanan a bini dilanti pa loke ta trata crea un un pool di trabounan cu por tin, papia cu otro y pa asina e por yega e ora ey na un laga nos bisa un un liña nobo y planificacion nobo di con ta haci pa yega na e mihor resultado. E no ta un proceso facil, e ta algo. Ku si bo mir'ele i nos a papia hopi riba e proseso aki, tur hende ta di akuerdo ku e parti teknológiko i e parti di kompetensia den nos merkado ta pone ku e kompania mester traha riba redukshon di gastu, redukshon den e kompania. Anto esaki ta e realidat di awendia. Do nos tin ku hasi tur posibel pa komo gobièrnu responsabel nos kana e kaminda i tambe sòru pa e kaminda aki kana den bon diálogo ku e kompania, ku e sindikato, e gerensia, komesarionan i tambe naturalmente gobièrnu. Awor ki ya mi pregunta atrobe un tiki aklaratorio. Dikon mester a kanta un wèlga kousa asina tantu konsternashon den komunidat pa tòg yega na solushon dirèkt asina ki ku a subi sueldo mínimo, a vris e seguro? Dikon mester a hasi tantu kos pa gobièrnu tuma e desishon aki? Dikon no por a hasi el mas promé sin e kos mester a bira un bòmbòshi asina ki? Sí, bon, mi ta kere e kousantenan di bòmbòshi ta sintá na mesa aki. Ta asina ku manera nos a bisa, nos ta tin un reunion ku e sindikatonan djabièrnè último ei, ku mi ta bolbe enfatisá tabata un bon reunion, ku mi ta tin un interkambio ku rèspèt mutuo. Te ainda nos a honra tur petishon di e sindikatonan ora a pidi nos aklará kon gobièrnu su punto di bista ta riba e puntonan aki, kon nos ta andando kuné. Nos a splika esei den e karta ku a wòrdu entregá djadumingu atardi. Aye awe meinta nos a risibí otro karta kaminda atrobe ku rèspèt pa nan petishon. Nos tambe a pidi tempu komo gobièrnu i for di meinta i mi tin ku gradisí tambe Koleganan hopi be ora nos papia di gobièrnu huntu ta den dje, pero huntu ta den e práktika tambe, ta for di meinta nos a kuminsá wak tambe mirando e urgensha, mirando e inkietutnan den komunidat, mirando ku ya kaba for di meinta nos ta risibiendo yamadanan pa puntra si ta bai tin skol, si por subi kaya etcetera. Anto nos for di meinta a wak kon por aselerá Un ke otro desishon, apesar ku por ehèmpel nos a bisa ku si mi papia di e suèldo mínimo realístikamente i mirando kon nos tin ku atendé ku konsehonan ku tin ku risibí ainda e proseso di lei ku lo tuma Alrededor di tres siman of denter di tres siman nos por tuma desishon. E konseho ku nos tabata pendiente di dje nos a pidi pa aselerá esei i nos a risibí el'e awe tardi di tal manera ku nos por a kompartí el'e tambe ku Plataforma Diálogo Nashonal i a base di esei nos a yega na un kombenio kiko e subida aki mester enserá i algun palabrashon adishonal ku awor aki nos tin ku bai naturalmente nos a duna respaldo Como gobierno acordando, ratificando esakinan, pero awor aki minister tin bay cana y formalisa bo por bisa e subida di ley. Pero a lo menos nos a logra duna un claridad na comunidad pa e aña cu ta bini aki kico e sueldo minimo ta bay ta, cu ta e subida riba e nuebe cen ta bin dieshete cen y mey. I algun trayekto pa nos sigui traha riba bo por bisa desaroyo ekonómiko. Ke men for di ayera ta tin un reunion yamá e parti di suèldo mínimo ya ta tin par di luna andando, pero un bia mas mirando e inkietutnan, mirando mi tin bisa akshonnan ku a kuminsá for di meinta, nos a bisa ku no laga nos wak ku nos por a aselerá un ke otro i ku sosten di e partnernan ku ta representá den Plataforma Diálogo Nashonal, nos tin awor aki algu ku gobièrnu tambe ora e tuma e desishon e por bisa e ta kargá pa partnernan sosial tripartit representá den e plataforma. Danki minister. Señor Hart, bo tin pregunta? Ja, uitstel van verhoging van de WA-premie. Is dat bedoeld om de vakbonden nu tevreden te stellen en het dan vervolgens over 6 maanden alsnog stilletjes in te voeren? No, mi tin ku bisa ku lokual nos a bin ta bisa ku ya kaba Minister Martina ta tin kombersashon i a manda karta pa e kompanianan di seguro i nos a rekonosé ku ta tin un inkietut Bou di komunidat, no solamente sindikatonan, bou di komunidat en general, hendenan ku nos ta topa ku ta aserká gobièrnu pa ku e subida aki, nos a rekonosé komo gobièrnu tambe ku kisas e timing naturalmente ku a bin huntu den diferente tópikonan ku a wòrdu diskutí den nos komunidat último tempunan, último lunanan, último simannan, pero e splikashon tambe promé ku a anunsiá i a publiká e lei lo por a bai mihó, esei a wòrdu rekonosé tambe pa e kompanianan i pues lokual a pidi pa e kompanianan mirando ku tin un inkietut bou di nos komunidat, mirando ku kisas nos mester dialogá riba kiko mihó pa hasi Bayendo dilanti nos a pidi un espasio tambe pa nan tambe por duna mas informashon komo kompanianan di seguro. Anto den e periodo ei bo por bisa di seis luna nos lo sigui dialogá den plataforma huntu ku e kompanianan ei pa yega na un mihó entendimiento i kisas un mihó mekanismo kon pa atendé ku e preis di WA. Ke men ta, bo por bisa, un espasio a krea, anto naturalmente un señal na komunidat ku nan no tin ku preokupá e ora ku e subida di preis entrante promé di yanüari. Dus van uitstel komt geen afstel? Nee. Nee. Mijn andere vraag is voor minister van Justitie. Een van de vakbondsleiders heeft zojuist gezegd dat er gedemonstreerd gaat worden morgen op het Wilhelminaplein. Dat moet een vreedzame betoging worden. En hij heeft de wens uitgesproken dat de politie niet provoceert. Wat is uw instructie aan de politie om dat niet te laten gebeuren, zodat dingen niet uit de hand lopen? Um, mi tin ku bisa asina aki ku um, polis um, nos tin un akuerdo pa polis kiko ta kon ta atendé ku tipo di uh, manifestashon asina aki. Awe atrobe den um, driehoeksoverleg nos a akordá e instrukshon aki na tantu Ministerio Públiko komo Kuerpo Polisial di Kòrsou di kon tin ku funshoná. E punto di bista ta e ta keda mesun kos, no ta provoká i te kaminda ami sa no ta tin provokashon tampoko di parti di polis. Sin embargo den e kaso aki e tin ku bini di tur dos banda. Kuerpo Polisial ta ei pa protehá e komunidat, respetando e derecho di tur hende pa por manifestá, pero e derecho pa por manifestá klaro tin ku tuma lugá den órden públiko. Ke men di momentu ku un manifestashon sali for di órden públiko, ta tarea primordial di kuerpo polisial pa por mantené órden públiko. Pues un forma trankil, un forma serio mester atendé ku esaki. Te kaminda ami sa, esaki a sosodé asina henter dia. Dus mi no tin niun motibu di di duda ku kuerpo polisial ta bai atendé di forma trankil ku e personanan ku ta manifestá i si mi tin ku bai tras e manifestashon ku a tuma lugá awe-mainta mi no tin niun motibu tampoko pa pensa ku e grupo di sindikatonan preokupá lo bai instigá kuerpo polisial tampoko pa atendé ku nan di un forma no korekto. Pues ami ta Trankil, mirando atrobe kon e manifestashon bai aumenta, mirando e funshonamentu di kuerpo polisial durante e situashon awe durante dia, mi no tin niun duda ku mañana Dios ke lo tin un manifestashon pasífiko ku kuerpo polisial lo sa di mantené i atendé di kuné di forma masha trankil. Atrobe, si tin faltamentu ku orden públiko manera seramentu di kamindanan manera tuma lugá awe durante dia, kuerpo polisial tin ku atendé di forma serio ku esaki. Danki minister. Nos tin mas pregunta di sala? Señor Osepa tampoco? Señor Cooper? Eri nos ta pasa mesora pa di dos ronda di pregunta. Nos ta cuminsa eri cu señora De Lima. Um, si nos wak awor aki e tres puntonan ku e sindikatonan a pidi, pa dos punto por bisa a kumpli kuné, unu no. Esei ke men kon ta bai yega na otro e ora ei, pasobra nan a bisa tur tres puntonan ta bai p'e, si no nan ta kontinuá di wèlga i nan lo sigui tambe ku e wèlga. Sí, mi ta kere ku manera nos a indiká i bon kla tambe na sindikatonan uní, Kon gobièrnu ta atendé ku e tres puntonan aki? Nos ta sumamente kontentu un bia mas i mi ta kere Kòrsou por ta orguyoso i trankil mirando ku den Diálogo Nashonal nos a yega na kombenio riba puntonan i inkluso e suèldu mínimo ku nos tin basta luna tras di loma ta tras di lomba ta diskutí riba dje i nos a yega na. Un kantidat di resolushon bo por bisa riba tur e puntonan aki ku tin desishon di gobièrnu riba dje aprobashon. Esaki a wòrdu komuniká na sindikatonan tambe manera nos a primintí for di mehinta. Anto huntu ku esaki nos a bolbe ekstendé un man invitando nan bisando ku si ta nesesario, si nan ta deseá, nos lo por Bo por bisa duna un splikashon i kòmbersá riba e temanan aki i naturalmente duna e klaridat, pasobra esei ta e kos a mustra e urgensha riba e puntonan aki, anto ku gobièrnu awor aki a duna klaridat riba e puntonan aki pa henter komunidat i mi ta kere ku riba tur e tres puntonan aki Tin un posishon kla i tin un avanse i sigur pa lokual ta suèldu mínimo. I pues un yamada ta bai tambe na e sindikatonan aki, pruebando un bia mas ku den rèspèt pa nan, skuchando nan, nos a pone hopi esfuerso i atenshon pa atendé ku e puntonan aki i nos sigui kana e kaminda aki, nos ta keda Habrí, pero un bia mas ku pais ta mihó sarbí pa nos tin un trankilidat sosial i un stabilidat pa nos por kabi atendé e puntonan aki i di kurason mi ta pidi henter komunidat i prinsipalmente esnan ku ta planiando pa manifestá aki mañan pa mantené pas i trankilidat. Ta importante pa mañan kada un di nos Tur yunan di Kòrsou, tur ku ta kedando akinan por lanta meinta trankil i gosa di nan dia. Danki minister. Nos tin mas pregunta? Sí. Pa minister Kenneth Gijsbertha, minister a papia ku lo no ta bai tin subida di loonbelasting, pero ora ku nos wak e tabelnan ku ta pone riba e website di belastingkantoor, tòg ta mira un diferensha. Por ta minister por splika ki esei ta? Bon, ami tin e tabelnan akinan di loke ta trata inkomstenbelasting. Loonbelasting ta un voorheffing riba bo inkomstenbelasting. Anto akinan nos tin papia ori bo tin bai wak finalmente den e totalidat di loke ku e hende ta haña na su inkomen. Anto ta esei finalmente ta lokual riba kual e persona e ben ta paga e belasting final riba dje. I un bia mas, nos tin tur e dos informashonnan aki, tur e dos publikasiebladennan nos tin kinan, no ta bai tin ningun, pero ningun diferensha pa lokual tabata inkomstenbelasting bálido na 2017 i lokual ta bálido pa 2018. Danki minister. Señor Hart? Sí. Meneer Rhuggenaath, de vakbonden hebben op twee van de drie punten hun zin gekregen. Vindt u nog dat ze eigenlijk nog het recht hebben om morgen te demonstreren? Recht om te protesteren of hoe is het manifesteren? Manifesteren. Anyway, derecho pa manifestar nan tin, e peticion a wordo honra, y si berdad nan ta haciele di un manera pacífico, esey ta parti di e derecho cu nos tin den un pais democrático, un estado di derecho. Si tin sentido pa bay acciona, causa disturbio, caminda tin avance riba tur e puntonan ey, excepto kisas e punto cu nan a trece djabièrnè tardi, esta cu mester retira e director di UTS, mi ta kere cu si tuma nota di locual a cumbini den Dialogo Nacional, uno tin claridad, Tin avance y sigur sigur un decision cla di gobierno cu ta contesta tur e tres puntonan di preocupacion cu a trece dilanti ke men na nos parecer no tin motibo pa sigui acciona. Es mas, nos a bisa si mester sinta na mesa pa nos duna mas aclaracion como gobierno, gustosamente nos lo haci esey. Sí, señor Cooper. Men pres, e Sindikalistanan sa dje desishonnan ku boso a tuma kuida? Sí, promé ku nos a tene e rueda di prensa aki, despues di nos reunion kaminda nos a tuma e desishon pa ratifiká e resolushonnan lokual a kumbiní den plataforma Diálogo Nashonal, nos a laga entregá un karta ku un kopia tambe di e Acompañá pa un copia di e, bo bisa, e notulonan, e locual a cumbini den plataforma Dialogo Nacional Corsou ta avansa y tambe, manera mi a bisa, nos ta clausura bisa cu si tin nesesidat pa nos sinta na mesa i duna un ke otro aklarashon, gustosamente nos lo hasi esei. Nos esei a wòrdu entregá na e sindikatonan. Pues awenochi promé ku nan konferensha di prensa nan tabata sa e desishon aki? No, esei sí mi tin ku bisa. Un bia mas, si bo wak e orario, nos a dialogá te ku seis or pasá. Pa despues ku nos a bini Konseho di Minister i a prepará por por besa e dokumentonan pa tuma desishon etcetera nos no a alkansá, mi tin ku bisa, abrí pa entregá e karta promé ku shetor, pero asina nos tabata kla ku e reunion nos a laga hiba un karta i mi ta kere lo tabata mas o ménos ora tabata kabando ku e rueda di prensa. Oké, señor Harto tin un pregunta mas? Ja. Mevrouw Alcalá-Wallé, u hebt zojuist heel duidelijk gemaakt dat er morgen school is voor alle kinderen. Wat vindt u als minister van Onderwijs ervan dat een vakbondsleider mensen oproept om hun kinderen niet naar school te sturen? Een vakbondsleider heeft niet het recht om aan te geven dat er geen school is. De enige instantie die dat kan doen is zeg maar de minister of in de Raad van Ministers. Dus zolang de minister zich niet heeft uitgesproken dat er geen school is, is er school. En juist daarom ook deze persconferentie, want wij gaan ervan uit dat wij in ieder geval aangeven welk traject we hebben bewandeld, hoe wij structureel te werk gaan in Pa mi ripití es no a mustra e nesesidat pa bo dekretá un lei seku. A mi tin ku bisa ku den kuadro di orden públiko ta importante ta bai mas aleu ku simplemente ròl i tarea di kuerpo polisial. Pasobra komo gobièrnu kon bo atendé ku sindikatonan den e kaso aki tambe ta determiná kon bo por pidi bèk orden públiko. I mi ke reiterá atrobe loke ya kaba nos Prome Minister a trese dilanti, forma komo gobièrnu responsabel a atendé e asuntu aki semper. Tur momentu ku nos a wòrdu aserká ku un petishon pa nos por reakshoná, pa nos por papia, dialogá, komo gobièrnu nos a bai di akuerdo ku esaki. A pidi nos den prome instante pa reakshoná via di un karta djadumingu atardi, nos a kumpli ku esaki. Awe meinta a entregá un petishon nuebo di meinta i a pidi un reakshon promé ku Jesunor. Mi ta kere ta obvio pa tur hende ku sa kon gobièrnu ta yega na desishonnan ku pa Jesunor no por wòrdu verwagt un reakshon inhoudelijk, si por usa e palabra ei, di gobièrnu. Sinembargo, asina mes, respetando e petishon di sindikatonan, nos a entregá un reakshon pidiendo pa respetá echo ku gobièrnu mester di tempu pa yega na un desishon, loke ya nos a anunsiá kaba for di de wikènt. Nos a kumpli ku esaki tambe atrobe. Pues di parti di gobièrnu nos a duna tur tempu, nos a ekstendé un man, a pidi pa sigui komuniká i sinta na mesa i atrobe pues ta keda di mesa sindikatonan si nan ta opta pa hasi uso di e derechi di manifestá. Sinembargo esaki na nos pareser a gobièrnu di su parti a ekstendé invitashon a duna tur oportunidat pa no tin ku yega na sin por papia di disturbionan. Atrobe Manifestashon no ta pa definishon un disturbio i mi tin ku bisa ku te awor aki no ta indiká ku tin motibu pa spera disturbionan durante dia di mañan. Danki Minister. Señor De Lima ta tin un pregunta mas, despues nos ta pasa, mi ta kere mi por hasi tres pregunta mas anto nos tin ku sera. Dus un pa kada persona awor aki. E parti di e seguro, pasobra tòg e no a keda wantá, ta seis luna el a wòrdu wantá un ratu, anto despues tòg nos por bai haña nos ku e subida despues di seis luna aki i nos bai haña nos atrobe ku un manifestashon despues. Bon, mi ta kere mester hopi bon kla un bia mas ku lokual ku a yega na akuerdo kuné ku e representante òf e doñonan, ban bisa, di e kompanianan di seguro ku ta teita ku ta vris henter e asuntu aki di oumento di e WA. Ta bai sigui den deliberashon, análisisnan, kiko ta e mihó manera pa eventualmente pa futuro kon ta bai sigui atendé ku prima di seguro. Un di e puntonan ku ta bini dilanti ta ku ku realmente si gobièrnu, den e kaso aki, pa lokual ta trata e prima di WA, si gobièrnu mester keda tene esaki den su man pa hasi ningun tipo di regulashon si òf nò, òf ku bo no tin ku laga e produkto aki ta unu ku ta merkado mes e ta regulá. Pasobra asta inklusive Manera nos ta bisa kaba den e promé desishon ku ta tini, ora ku ta tin e parti di e diestres i mei por shento, un ta tin ningun garantia ku ta tur kompania lo bai hasi uso di esaki i den deliberashonnan ku nos ta tini bo tin kompania ku a prepará pa hasié, E kompanianan otro tres dilanti ku nan lo no a bai hasié, pasobra nan ta rekonosé ku entre otro entre nan mes tambe bo tin e parti ku ta merkado ta esun ku ta bai determiná finalmente ku si lo a oument'é ku ta oument'é ku un òf ku dos òf ku tres sèn òf porshento. Loke nos ta bisa esei ta e partinan ku nan mes lo a mira ku eigenlik nan ta kere ku ta bon pa gobièrnu laga merkado mes regulá. Ke medi pa awor ki nan un ta asina ku a temporisá esaki anto ku intenshon ku despues di seis luna, shete luna e ta bai bin bèk drenta na vigor? No. Mira mas bien ku posiblemente na momento ku nos kaba di hasi e diskushonnan ku posiblemente esaki ta bai wòrdu lagá kompletamente na man di merkado pa merkado mes regulá esei. Danki minister. Señor Hart. Ik heb eigenlijk een laatste vraag. Kunnen we nu Sinterklaas gaan vieren? Ik ga het wel vieren. Danki. Um, señor Drayer, señora Arroyo, señor Pieter, señor Cooper, no tin mas pregunta? E nos ta agra nos ta gradisí bosnan mashá pa a partisipá na e rueda di prensa awe. Un danki ta bai na Konseho di Minister ku tambe a hasi un esfuerso hopi grandi pa yega na solushon pa e situashon i ku awe nochi a tuma e tempu pa kompartí informashon ku nos komunidat. Nos ta gradisí tambe nos sekretarionan di Raad van Minister ku ta presente i tur miembro di rueda di prensa tambe. Masha danki pa bosnan interes anto ku bosnan a keda ku nos un ratu te ora asina ki awe nochi. Masha danki, nos ta sera e rueda di prensa. Danki. Safe drive home. Yes.